Botland var sem stofnað í kringum það verkefni að auka fullinningu á þorski sérstaklega en og öðrum bólfiski. Það mikill og góður árangur nást undanfarin árum, sérstaklega þegar kemur að þurrkun, hausa og hryggja, einnig í nýtingu á afskurði. En ansi fljótt þá sáum við að roð er eitthvað sá hlutafisknum sem er hvað verð snýttur. Það getur verið alltaf 25% af fisknum og í dag þá eru svo mestuleiti hent. Annarkvort heima hjá neytendanum, í vinslunni eða bara við flökun strax. Málið er aftur móti það og það inniheldur mörg verðmæt efni, sérstaklega þá kollagen peptíð. Þetta er að verða mjög vinsælt sem fæðubóta efni og í heilsu og snyrtivörur. Og að því er sérstaklega út af því að rannsóknir hafa sýnt fram á það að það hafa jákvæð áhrif á liði og húð. Mikill markaði fyrir þetta og það er eiginlega engar þjóðir í heiminum sem geta gert eins og við Íslandi að búa þetta til úr villtum sjálfbærum fisk. Með því að byggja hérna á Íslandi verksmiðju sem er sérstaklega hönnuð frá A til Ö til að búa til kollagenpeptíð þá höfum við þarna mikil tækifæri til þess að breyta til, gera eitthvað nýtt, gera eitthvað spennandi. Og við höfum verið svo heppin að fá styrki bæði frá Tækniþróunarsjóði og Nordic Innovation til þess að laga framleiðsluferlið að íslensku hráefni en einnig leita af mildari framleiðsluleiðum þannig að hægt sé að nýta aðrar afurðir úr roðinu. Þannig stuttum máli sagt að má segja að kollagenið er eiginlega sterkasti hlutin af húðinni eða roðinu. Þannig að venjuleg hreinsun fer þannig fram að þú eyðileggur allt annað en kollagenið. En með mildari framleiðsluaðferðum þá getum við leitað í aukaafurðunum eftir öðrum lífvirkum efnum og skapa verðmæti úr þeim. Og þannig að sama skapi minnka sóun. Þegar verkefnið var aðeins komið í gang þá langaði okkur að búa til loka afurð úr kollagenpeptíðum sem myndi undirstrika náttúrulegan uppruna og sjálfbærni kollagensins. Og þannig fórum við í samstarfi við Steðja Brugghús að búa til gosdrykkinn Öldu á Ísland. Hann rauninni mjög einfaldur, það eru bara fjögur hráefni í honum, það er íslenskt vatn, kollagenpeptíð, náttúruleg sætuefni og hágæða sítrónu ekstrakt. Og þetta finnst okkur rauninni passa rosalega vel við þá ímynd sem við erum að ýta undir.